radio marque technologie Facebook FM Live, numéro 93.0. Alors, retrouvez-nous, radio marque technologie Facebook FM Live, numéro 93.0. Move, votre DJ spécial années 80, à faire rougir vos vinyles. Washilizi watukufu, ikao nyi hwenda ustahimilia hudunga ye matangazo ya hunu radio. Masihu matukufu yanu urende na umlaikini, ureke pvwadzima nanyi, ili haudunga ye tarehi ya ho mdji wa Ndzauze. Tarehi ikao baadhwi ya wandru wendji ikao kwatsushinda waivembea. Masihu matukufu yanu urende na ulahiki zuki watru ikao ngi tayari ili yadjarunishiye tarehi namna omdji wa Ndzauze wandisa hata udje uhundre maharloni inu. Mwananyasi, rikwandza ridjuwe le dzina lahaho ili hena mndru ikao nge hashiri ngudungo mpango, ikao mpango mahususu, mpango muhimu ikao urihantsi pvanu hena mndru yashinde yadjuwe tarehi ya ho mdji wa Ndzauze namna waleleshe hata ridje rihundre makati yanu, rikwandza ridjuwe le dzina laho mwananyasi ikao ndo invité wa ye masihu matukufu ya leo. Marahaba mendji, watukufu wa ye radio Marco Technologie. Le dzina langu mi paro Abed Ali Mohamed Hujjat, mshini Ndzauze na nitsambi mshini. Marahaba mendji, o mdji présenter wa hele dzina laho. Ngafikiri ka hama haina mndru ikao nge hashiri harumwa ye masihu yanu, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze. Haina mndru hashindi harambua ye namna watsantsaua le dzina laho, haina mndru hasa haudjua. Mwananyasi, riulahiki masihu ya leo ili udje urunishe tarehi ya Ndzauze. Rikwandza ridjuwe, Marahaba, mwananyasi, makati yanu sarunde na undjia harumwa mpango, hautunishiya wanadamu ikao ngwao hashiri harumwa ye masihu matukufu yanu, ngwao pvwadzima nasi, rwadungao ha ndzia za direct, rwadungao ha ndzia za radio za mihononi. Makati yanu hena mndru habua she hitswa, habua ne akili ili hata hautsaha yadjuwe tarehi ya ho mdji wa Ndzauze. Makati yanu ngarenda na udunga ye masala muhimu ikao nde yarihantsi pvanu harumwa ye masihu matukufu ya leo yanu. Mwananyasi, rukandza uronese omtsengesheho wa ho mdji wa Ndzauze, namna ikao ngudungo mpango ili le suala la handani lahatru ili urumishe. Marahaba mendji, ya udjuliza ukaya makati yanu ngarindjiyao harumwa ye tarehi ya ho mdji wa Ndzauze. Omdji wa Ndzauze sawa ne midji ikao itsengwa harumwa ye ntsi ya Komori, minhum harumwa shisiwa sha Ngazidja. Ikao emdzadze yakautsenga harumwa Ngazidja inu kamili. Aswili yahe midji ho hususiya wahayo ipvapvuha wandru harumwa Mbadjini, wakautembelea harumwa shipvandre sha ardhwi shahe Ngazidja, ha usisamizi na utsangaza ze kabila ikao zienshio harumwa entsi inu, ngwendo ka Mbadjini, wa undru ikao washindi watsenge baadhwi au midji mindji harumwa lesiwa la Ngazidja. Minhum rihundre bahati ya ukaya mdji wa Ndzauze utsengwa no mdji wa Inani ya Mbadjini, mahala ya hule halisi, ika mndru andza yaone tafauti baina he Mitsamihuli ne Mbadjini, Mungu no msafara wa ule. Ezi mzandaji. Pvaka kabila harumwa o mdji wa Inani ya Mbadjini, ikao pvaka mze yakao yeshi harumwa mdji wa Mbadjini, iho Inani, akaudjulwa ha ismu ya mze Sihakunu, ikao hakana mdrumshe, yakaudjulihana ha ismu ya Ramaza wa mna Sihakori. E kabila inu, baina he mdrumshe ne mdrume, waenshi maha mindji, kwadjaka hundrana na ndzaya, ani uzazi, kwadjaka hundra mwana, wahundrana na mwalimu, e makati yayo, pvaka walimu wa mabao, muhimu yo ndele tarehi yonesao, wahundru ye mwalimu wahao, hawambia uka kamna uhundra mwana, kamna uhundra ulezi, au uzazi, mdjini, nge lazimu mrohe, mfanye msafara. Halafu harumwa msafara uwo, nge lazimu yo mbaliye kudume. Eke kudume inu mwibaliya, hata heni mahala kudume inu djo uyiha, ngamdjo mtsenga pvo mwenshi, ngamdjo mbahatisha, mhundrane no ulezi wa hanyu mutsahao. Wafanya le dalao lila, waishiliye mwalimu ola, anondoka, watsahila nkuhu, la kudume, waroha, wafanya msafara, hudja harumwa e Bambao, wakaudjiliya hunu Bambaoni, hudja hunu Kiblani. Hauka mwalimu haonesa ka nge lazimu mdje hunu Kiblani. Wapvauso ye kibula, waroha wadja Taundroni, wadja pvahanu, enkudume kedjaiha sha walemewa, hele tarehi yonesao, walemewa, waenshi opvahanu yapvo, ikao mze Siha kunu, ye mbuda akaibaliya, akabaliya mbuda ya Mwina. Halafu ila mbuda ya Mwina ila, ila ndo, ngaridjo amba nde nini? Nde zomvu zaya ka nde zomvu yaka, ila nde she simbishiyo yakanisho. Yaani no, wandru warumiao pvahanu mbo bakwera, rambao nde ni bo, ila nde mbuda yakaubaliya, she simbishiyo yakaniyo, aholiho ka makati ya wandru waduhazi wakana ngu, waenshi opvahanu yapvo, opvahanu yapvo hata leo ngapvo etarehi yaho Mwina uwo. Uhambwa ndo Mwinani, Mroni, Badjanani, ngapvo Mrani, uhambwa ndo Mwinani. Hareme ndravu, embuda iyo haisisi yapvo. Opvahanu yapvo ngapvo tarehi hata mpaka na leo, uhambwa ndo Mwinani, waenshi, sha enkudume kedjaiha. Waroha, wamba pvanu tsi nda pvanu. Wapvauso kiblani, wadja hata, wadja pvahanu, wamba ndo pvo Ntsululuni. Pvo Ntsululuni, yapvo ndo mbaba hanu ikao, ridjuha rihundru mbaba, ani mimi, otsatsu mbaba wa Vuka Saidi. Baba Vuka Saidi, oyi Ramo Richard. Hakaulima miwa yapvo, le shamba ilo. Opvanu yapvo ngamba enshi mimi binafsi, tsipvameya ne mze uwo, akana shamba la miwa yapvo, na hazi za dima zapvo, yarenda mndru mduhazi, kadjaka kufanya hazi. Tsende tsipvarongo pvanu yapvo, hahomtsaha, hanikubaliya, yo ardhi ya mdji, sha olo pvanu pvalo aswili yaho mdji. Ikao mimi Abedi, wakati ikao ngamlimo pvanu yapvo, mi uhundra ze athari, ne ze mau, zahe tarehi, ya uka kweli hunu mahala ndo kauyenshi, tsi ondra le vule pasi, mi uhundra ze athari zahe miri, namna ikao nyungu za dongo, ngono. Namna wewe bibi aka pvanu hakika pvanu, pvanu pvaka wandru. Pvaka wandru. Baada yapvo, tsidja tsithibitisha wadja uwa la wazee wandru waduhazi wa hunu mdjini, wakao, wale tsika mndru tsantsa uwa, wanambia ka ombe pvanu mdji wandisa. Halafu omdji wandisa namna iyo, baada enkudume yiha, waenshi ya, watsenge waenshi, mana hodja pvo enkudume tsoyi. Watsenge, mze Siha kunu hatsenge, wawahe nyumba hawo pvala, wakati wo ze nyumba za aswili, wawo, yo kabjo nyumba za aswili, zo nyumba za miri, na za ntsi, za ndini, wahiho, urama pvala, wabaki maha mindji, inge wakauroha. Ehe, omdji udjadje, baada waenshi, ola mdrumshe hadja harenge ula uwade wa hamili. Basi baada harenge ula uwade wa hamili, hadja hazaya. Pvo yadja hazaya, warenge mwana ola wa mbahara. Ola mbaba harenge mwana ha mbahara, wakati iyo pvaka uhususu ya udjuse mwana heli numrahidi memu. Basi hamba kaya, badi inu ndzaya hule. Ani hawaza omsafara yala wa Mbadjini hata udja ho Kiblani. Dje Mitsamihuli harumwa le gayo la mwando le mdjari mi Mitsamihuli ya hundre kaundi hadja kauza mwana wa handani. Hamba, badi inu ndzaya hule. We djimba, we Siha kunu. Hamkaze mwana wahe ka we mne djimba Siha kunu. Waenshi, wene mwana ola. Wadja warudi waendjeza, ula uzazi wahao, wendjeza. Wafanya mna pvahanu ukaya ngwaona mraya wa kifami, ani wa kikabila. Wakati kwadjaka wenshi kabila tsotsi le owana wala. Baada yapvo, kwadjafanya wakati mwindji, baada wahundru ngapvo mbo takriban hakana wana watsanu. Ngapvo kila kamba kashe, waka wendji mbapvira na apvo, omuhimu, waroha baada pvahanu, tsuka ula ngakodjakaya, sha wakahonda weone bahari, werudi wehazao yapvo, wakanonda wetsosa, wetsohoa, tsohoana, fihula wehazao, wangodjo kamru mle dju, sha wakati wapvaka riziki, mtsodjo hando mbwani, mnanda hundru za mfingizo ngani, tsi ndapvaha. Halafu, waono kana riseza tu pvombwa dju, ba ngapvodjo ka sahala, odo fanya ze haraja za kihatru za ndini, wasiza upvala mbwa dju, no wala wana, wende wadisa zila hazi zako. Wakati iyo, aswili, wanadamu wakauyenshi ha utsohowa na ula zindru za msiru. Ani wandru wakaula ze ntsongoma. Eka mwendo andza mwangale aswili yaho msiru wa hula Nyunduni, hutsoka mitsongoma miruvu. Apvo aswili wandru wakaula ntsongoma. Pvaka ziya zimsiru. Izo mwengoni mweze shahula muhimu wandru wa aswili wakahula. Kana ngu wakandina, wakaenda wetsohowa, tsi baziya zimsiru we. Enge pvaka udja linu, zinu rambao na hauza dima, pvaka udja ziyazi, zinu za, pvaka udja marindi, pvadje. Izo ndrongoo zakahudja harumwa urambufu wa ndini, wakaubalwa ni manavigateur, pvaka wala wakautsinjia harumwa ze ntsi, wefanya ze ndini zahao, zinu rambao raziya, donc izo pia wandru wazienshi. Waenshi sada, basi hwenshi sada, undwe mahala wakaudjiliwa ne dini yaho silamu, pvadje waho msihiri. Ehe, baada yapvo hili, wengarilwa ni kabila. Ani, e kabila ini wengarilwa namnadje, watsendo tunda. Harumwa e mapvanga ya sada, wakati wasaza wo sada, ngapvo bwabwa la panga lilio baina ya entre ya wanu shamsiya pvala, hontsini hula, wendo wodaje pvala paka mwana yenda hula, wakaufanya ze mitsohozi zahao hula, ngwatsoho wawa, kato, ndo bala mitsohozi, ya tariwa hili wono, nyi, omono, ndo baka balo nyungu na sashe, shasiri wono, namna ukaufanya mitsohozi, halafu, wende hula, wono wandru wala, walo pangani. Waredjei, wadjamba wazee wahao kabala nderi hundru, ngapvo wandru walo hula, wandru hama ndasi, wafano nasi, walo mapvangani. Wakati mze wahao nge mdru mduhazi, sha haro, haro, wadungo wana wala, wende mahalani hula, wende wahundru, ila kabila, ngiyo pvala, wanadamu wala ngwao pvala, ngwaona mbuzi, wadungana ni wabala mbuzi. Mbendru waibaliya, hodja hula, watsobala mbuzi. Ho pangani hula. Ngwaona iso pangani hula, ngwarohao hama ndawo, wende wo ngwadjo watsohowa, wahaza hula, tsana ziyazo nidi, sha, epvanu, ola mze siha, nda, eni wandru hindri. Basi wanadamu. Ye mlanda uka, epvanu mtsankodo, epvanu, halafu wawambiya mahala walaya, ngapvo bakari la, harumwa e kuhani ya washili, rika mdja hunu. Pvaka umani, wakawadjiriya kuhani ya shili, ritawa, rika hudja hunu, eri ya, ritsamba mahanu rienshi. Halafu, baada yapvo, wandru wao, wapva kuhani ya shili. Ye, pvanu mana baka ritsorwa ya mali yatru, rirwa randzi nkuhu, mbuzi, ndini, sha, ze nkuhu izo rizitsindzwa wakati wende, kade, shinda, ndele, sha, basi wana zinyama wanu, ne. Warenge kabila ila, baina mdje, ba ngasi mahala, pvanu si ndo ratrende radja hunu, ngasina mahala rienshiyo, no tsi hule mwa pvanu. Waroha, wawengariya hula sada. Wende waenshi. Miongoni mwa iyo nde kabila baada yinu, kabila, ebe nyi wanu kabila ina mpaka sisi, si wambwa wenya kunu, wa mwinani, ani, wale handani, ani, ngapvo, inu ka, rilainani. Baada yapvo hindo ralaya, sha si wa wenya kunu. Wala wa inani ya Mbadjini, sha she hinye shahao, ohambwa wenya kunu, apvo eka udja hunu mdjini ngotsaho kabila, ngodjo ndra kabila ya wenya kunu, ngapvo ya wewe. Eka mwinani. Basi pvanu wanu wandru isa hunu hari ngolo, wala, ila nde aswili. Kapvana ngapvo ruko nyanga dafle saka idjabu, hula ndo hala wesu dja, ndo mwa Bakari na pwapwa. Sheka ndo warema watsenga aswili, basi nda wala wa wanu hunu nduze wa, una bwana Abdala, wanu mze wa Abdala. Ndo ambao wa mwinani. Wa mwinani, wala mwinani wanu, wana, nde aswili. Aswili swafi nda wala, wala. Apvenge iyo nde he namna ze ndrongoo zakaenda. Wadja waenshi wona wanu, waparisa panga, inu kabila hindri. Baada wadja wawaparisa pvao, wambe ukaya, wanu wenya panga la mbuzi, ani, okao wadja hundru nde she hinye shila, sha kabila ila, sha wadi warwa na mbuzi, wamba wanu wenya panga mbuzi. Parce que wao, ngapvo buka, pvanu warwaya, ndele panga, upanga, wahundri ha pangani. Sha tsi upanga wa waniya, no tsi uka kwadjaka masudja. Iyo nde kabila ya pvili, ya undja mdje. Baada yapvo, wo ndo wakaurwa tsena pvo zende ze tsangaza, wadjenge wakaudjaza wo mahala mbwa Ushomondraya. Hola Washomondraya, wadjaza wo hunu, mahala mbwa ndo hunu, dahubini, hunu Mrambwani. Ikao Mrambwani iho, awe dalili, randzi sada, wanu pvalo msihiri, wa handani, wa hunu mdjini, idja, wadjaza wo hunu Mrambwani, yule mahala ikao samba ndo msihiri, woko bwani. Waka, ndo wadjo nshiya. Apvenge ndo pvanu pvadja pvakahengarana ze kabila ndraru, baada wa mwinani, wanya panga mbuzi, ndapvini, wanya puwamvi, eke wanya shehezi, wandjiya. Halafu ngapvo ekabila ya tsanu, ekabila ya tsanu inu tsi kabila ya pvuha hinye mahala ya hadja, inu itsungu hambawa, harumwa ula mlolano na ula mnini, ipvuha nga, ila inu ramba ungaya. Ani, yo ngaya. Tsangayo, tsangayo. Halafu yambwa dahwa ngaya. Ani ngaya, ani ila kabila mbawa ya pvuha harumwa enya panga mbuzi. Sha, yo, ila liha kabila, ha ila namna ye jinsi, namna yendelea, o msangazi wayo, ndisha ila mbawa, kapvuha harumwa enya panga mbuzi, sha ze aswili za ika ze kabila za ndzauze, kabila nne. Halafu, inu, idje kapvufanya tsanu. Wadja waenshi yapvo, ngoza hawo zikahenda, hata djedjeri hunde uwaratha, waheze tartibu zinu. Apvenge ikahudja, he namna iyo, nge ridjeri pvire, rionese namna ze arudhi zakaundjia. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, humrunishiyo. Ele suala la handani lahusiana ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze. Ngafikiri ka hama wananyasi ikao ngwadjihundrao harumwa ze ndzia za radio, au wananyasi ikao ngwadjihundrao harumwa za ndzia za Facebook, mpango ikao ngwendao ha ndzia za Facebook. Haina mndru hashindi haelewa mpango mahususi ikao ndo warihantsi harumwa masihu matukufu yanu. Haina mndru hashindi haelewa ele suala la mwando namna rahuzisa, haelewa ndo ele jawabu ela haho. Mpango watru ngwendeleyao, mpango ikao hantsi ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze, haina mndru yashinde yaelewe e namna ne tartibu yaho mdji wa Ndzauze wandisa hata udje ruhundre maharuloni yenu. Mwananyasi, mpango ngwendeleyao, ngarindjiao harumwa le suala la pvili. Mwananyasi, rikandza ridjuwe wakati waho utrwana, e Ndzauze ikaadje, mana makati yawe, makati ya hale, wakaya utrwana, yaani urumwa. E harumwa urumwa uwo Ndzauze ikaya namnadje, harumwa yo maha iyo wakati waho urumwa? E makati yaho urumwa, Ndzauze kapvadjarenga mrumwa. Miongoni mwa ufahari wa haina mndru Mdzauze, ikao haenshi, nguenshi, Ndzauze, ho usudja waka harumwa mdji unu, no waziri rakanu harumwa e Mitsamihuli, Ndzauze kapvadjarengwa mrumwa, yenda djuzoni, ani karamba urumwa, sikuna namba wo wanu harumwa e lugha kistaarabu, inu ya ho uzungu, wamba esclave. Kwadjenda harumwa esclavagisme, kwadjarengwa, wapvenda harumwa esclavagisme. Sha hunu, kinyume, pvaka waziri hunu, wa Dombwenye Smaila, basi uwo, ye hendo pasheni, au ye hendo shungani, ha mfaume, hende harenge mrumwa iho, hende hahuza pvo Djazi dju. Hadi hadjwenda amba ye mfaume ka abo mfau, abo pvala djana tsipviro shambani haho, tsirenge mna mdru iho, tsipve haho, basi, ye udjo ambe namna iyo, hauka haka karibu na mfaume, ndo, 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 mwingoni mweze ndo kwekao, rihundru mafunvu matsaule yahe tarehi, Ndzauze, hadi mimi wami tsihundru shiyo, sha kana mdjomba wa Makalina, ngudjo mrehemu, bahe shiyo isho, amina kataba shongo isho, basi, shikawonesa ze emidji makhsusi ya Ngazidja, ikao wakao urapvo le djambo dziro, mngoni mwa wandru ikao karidjaka ne bahati ya ukaya risomesiwe zindji, she shiyo isho kashipariana, isho shiyo shithibitisha ukweli kapvadjarengwa mtrwana harumwa mdji wa Ndzauze. Nge, si wandru ikao ridjifahari, ende mana pvoko ze kabila, ani ikao ndo andzangalie ze twabia za kindzauze, zo tafauti baina, mkaritsujano, zo tafauti mbapvi, na baadhi za midji yahatru ikao ngarienshio hunu mdjini. Marahaba mendji, ompango ngwendeleyao, nikimstahamilia ha udunga ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze. Tarehi ikao, ngamina yakini ka baadhwi ya wandru wendji kwatsushinda wairambua, apvenge ritsauwa ye masihu matukufu yanu, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze, ene mdru ikao ngudungo ye matangazo ya hunu radio yashinde yaelewe e tarehi yaho mdji wa Ndzauze, namna e Ndzauze yatsengeshe hata idje ruhundre e makati rilo nayo yanu. Suala la raru, naswendelea no mpango wahatru, mwananyasi, suala ya raru yadjiparisa pvanu. Ngasina idaya ikao, she idaya isho hata sira zola pvasa haina mdru hodjuha hahe hashinde haparisa she idaya isho. Baadhwi za wandru kwatsushinda waelewa she idaya shinu shidja ha namnadje, e inu riparisa ha namnadje, hata kapvatsi djawabu, ena mdru katsushinda yaparisa le djawabu lahe she idaya shinu, ko Mwenyezi Mungu harentsiza sho hena yadjuha ngushindo hashiona. Mwananyasi, ngasina ardhwi isho nde she idaya ikao rihentsiziwa sho hata ye maha inu ngasinayo. Ardhwi inu rikandza ridjuwe, ardhwi ikao haina mwanadamu Mdzauze, e ardhwi inu yahahe. Yaani, e ardhwi inu kaidjashinda yandzihwa dzina la mwanadamu ka inu yaoyi au yaola. She ardhwi inu ikaziwa dzina ka e ardhwi inu wambwa ardhwi ya huri. Yaani huri, haina mdru Mdzauze ngenaye bahati ne fursa ya uparisa ardhwi iyo. Mwananyasi, rikandza ridjuwe ye ardhwi ya Ndzauze inu ikao yandzihwa le dzina lambwao huri. Ye ardhwi ya huri inu idja ha namnadje, rikandza riunishiye, rielewe namna he ardhwi inu hoparisa wahe ardhwi inu. Marahaba mendji, suala muhimu halisi. Ardhwi ya Ndzauze yambwao huri, ngaridjo utekeleza ye namna ye huri ya Ndzauze hadja leo. Inu sina ukaya he heli ranikiwayo uhususiya ne waswiya wahe tarehi yaho mdji wa Ndzauze, basi inu kaidjadja bahi. Inu idja madjimba dju. Iunu iwaniliwa, ila za zitswa, wafu wendji. Harumwa le banda la Nkodo. Baina he Mitsamihuli ne Mbude. Inu si ardhwi radja rehundra djau matamani hama nde ila ndo wafanyishe djaka leo, watsudjuwa inu idjadje, ilazimu wandru wanu wakati. He tarehi rambao inu Mngu adjaliye, rihundre mshindzi riwafanyile hauli wandru wakao, warihantsa hidayi. Basi ardhwi inu karitsatso wadjau, inu ardhwi yadja madjimba dju. Hautsaha rike wamenufu, haina mahala pvaka ufaume, wo uka ngome. Haina pvanu pvalo pvaka mfaume, wo uka ngome, haina bavu lakana mfaume, wo uka ngome. Basi ye ngome yahe Mitsamihuli, owe masudja wakandza uze, wamba ukaya Mitsamihuli kena wohwa ngome, ba ye ngome ya Mitsamihuli nde malingo yahatru. Ye idjadje. Baada ze mbwana zakauwanwa ani eheli zakaya aswili wandru wakaurenga zinu mbwana zambwao mbwana za mipaka, mbwana za ardhwi. Wandru wakauwaniliya emipaka heze ardhwi zahao. Haina wandru wakautsaha ye ardhwi yahao, au le bavu lao like djindji rahana wananyao. Mitsamihuli wakandza renge Mbude, ike yahao. Wahe Mbude wakandza renge Mitsamihuli, wafanya Mbude. Yapvo trende, wadja harumwa emipaka he midji yahao ila, wadja hamanga leo Djomani, ani Ntsaweni, wala udjana, wandzao wadje warenge Ndzauze watsanganye na hula, wafanye Mbude. Yapvo kena henda djao, ilazimu wandru wane kono. Eka Ndzauze sa washindwa, yapvo Ndzauze ngendo sa Mbude. Yapvo he namna iyo ngedjao, makati yo fasi kedjakaya, ila mdji wa nyumeni, wandru wabaya hatru warizaya, hata ngapvo wandru walona mwaone fasi ila, ila juzi. Apvenge, ika upasisha, owe masudja wa Ndzauze, wambe ngedjofa, randzi ngaridjo hwisa piya, enge Mitsamihuli yende Mbude. Baada ya nkodo Mbude iwanwa, nkodo Mbude, zo zibiri na hauza nkodo, sha nde nkodo yahe Mitsamihuli ne Mbude. Basi, baada ya nkodo ihisa, mfaume hadja kahuwona masudja, ani mfaume hale tsi ndapvaha, wandru waduko bwanda ya wafaume wanikwa magarde corps, mfaume utrende, harapvwa ne masudja wahahe, wandru wane nkodo, wandru waswi, sha mfaume kabwanda. Baho wakati iyo, yo kuhifadhiwa, ze mbinga, ne ze mpanga zaho wa masudja wala, wandru wawana, wandru wavuku, wandru wa, basi ye hidaya yahundrana na wa Ndzauze, ndo ka, e masudja wa Ndzauze, baada watowa le kalima lahe, o ushindzi woka, e ngome ya Mitsamihuli nde malingo hatru, wazitimizi. Wawane nkodo, wakazo mpaka. Baina pvala monao pvala pvalo ye, ila pano la kaziwa rambao ngaralo Djomani, pvadongo lo Mhadjudju. Ikaziwa pvala, wakazo le pano le la pano. Le pano, ukamwe lo Djomani, tsi ndo mdji hunu, Djomani, pvanu pvadongo lo Mhadjudju, pvanu sisi riko no Mhadju uwo. Ridju haro no Mhadju uwo. Wala Shawiri Bora. Shawiri Bora, mkana baraka. Bahinda pvala, wandru pvanu mpaka, wahe Ndzauze ne Mitsamihuli waka. Basi, omdji wa Ndzauze wakati mfaume hadja kabdjanike hidaya, hambiye masudja kana mwambe, embe ndru mwandza amba kasi kana ndzori kazo mpaka wahatru. Wahisho. Bana mse Ndzauze hatru ri hapa. Basi, wamba, Ndzauze amba na mdji kazo mpaka, waka mdji kazo mpaka, wamba la pvanu hata mpaka ndo uhura wa Mbude. Ani yarukuwa. Warema hata pvo gari dju. Wadungana na mfaume, wakatoka mdja ka shevali ya mamanga, wandru insha wadungana na zo ngayo, wadja zao hata pvanu lise. Pvado ka mnyembe pvala, na mnyembe wa aswili ya kapvala, kauruha nyumeni tsena. Wakazo mpaka pvala. Ndzauze djihundru, baina ho mpaka wata mpaka Uhozi. Madjambe Uhozi. Leo ngaridjo djuzisa siradja leo ka eze ardhwi zinu zembidi upande umhono mume ungulo, mhono mshe ungulo ngasi pvo hari, eza djirindi. Basi Ndzauze inu wafanya Mngu na rehemu wazee wahatru wapvira. Ya rehemu wabaye, ya rehemu wazee walona muhata leo weshela we tarehi iyo. Ndzauze inu ika indja nkodoni ni mndru ambao Mwinyi Kandani. Ake mze uwo, baada ye wanu, Mwinani, umze yakautsinza tero hunu ro, ikao wo, mze tarehi iyo, yo tarehi ilo mbenufu, undo pvahanu pvadja pvakauka, wende nkodoni one bwana uwo, ha ustaarabu, hakaupvuwa ze ardhwi izo yezihuza, holiho ndo hunda kadu atsengo mdji, sha hakana nafasi yepvuwa zipvande za ardhwi yehuza. Ndzauze dje djihundru harumwa ye habari iyo, iyo tarehi ya lazimu pvake mndru mdru hazi pvanu, yadje pvanu siku yadja onese tarehi ya Mwinyi Kandani, wende nkodoni wona ye ha ustaarabu, wende mahakama hata, enge Mwinyi Kandani wo hakaushindwa. Haina kabila itsanga harumwa mdji unu. Wawane mahakama ya hata no ndza uze tsende djaba. Wawana warihantsize tarehi, ani wahundru ushindzi wa mahakama, arudi redjeyi Wandzauze, mwenye mze ola hazilwa, ni shahuzwa shihuziwa, ni shabaki Wandzauze wakubaliana, warenge zila arudi ikao ndo zaka wani, oro kauziwaniliya, zirendwa huri, zibaki heni yakale ipvandre shahahe, shibaki shahahe, halafu ibaki hata leo, ridja rihundre hidaya inu. Apvo nge inu tsi hidaya, ho ndo renga rifanya batani. Inu nge ladhimu bo Wandzauze rikena wakati, risamihi rirehemu wahafa, riwafanyile hauli, hauka warihantsa hidaya. Apvo nge ngapvo wadjuwa we tarehi inu raha nami, sha mi mdru mbabufu, mi mdru mtsatsa uwadji. Apvo nge holiho nike hishima inu, ndjadjo djo kanitekeleza, kanga pvo suala la saya, ngasi pvanu, marahaba mendji. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, ikao rihulahiki harumwa masihu ya leo matukufu yanu, ili udje urumishiye étape par étape, yaani mbawa ha mbawa, harumwa itarehi yontsi pia yaho mdji wa Ndzauze, tarehi ikao rikwandza rihentsi besheyo haina mdru ikao ngudjoka udjuha au ngudjoka uzalwa, yadje yahundre, yashinde yaelewe namna ye Ndzauze yapangishiha. Ha suala la raru ikao ngarendelea no mpango, mwananyasi Abedi, rikwandza ridjuwe, makati yanu ngarilo no ishiya sona ridjuwa pvasa, rambiwa ka harumwa Mitsamihuli, waka kifaume, waka wa mafaume, yaani kudjaka maraisi sha ufaume, wandru waka uruma harumwa Mitsamihuli. Ridjihundru harumwa Ndzauze ngasi harumwa région, yaani de le bavu lahe Mitsamihuli. Rikwandza urinishiye rielewe, harumwa wakati inu, maha inu, maha iyo, wandru waka uyenshi. Holiho ngarishiya ka waka ufaume, wandru waka uruma harumwa région, harumwa Mitsamihuli, na Ndzauze ngidjihundra harumwa ye bavu yahe Mitsamihuli. Kapvadjaka wandru wa Ndzauze ikao waka uruma Mitsamihuli kati iyo, yaani nde maha ya kifaume, wandru waka uruma ya harumwa région ya Mitsamihuli. Kapvadjaka wandru wa Ndzauze ikao waka uruma makati yayo. Marahaba, makati yayo, Ndzauze harumwa tarehi namna raonesiwa, rikana uwaziri wahe Mitsamihuli. Ikao, ufaume rakanuwo, uka mdzima bahi. Sha rika wa mawaziri, ho ufaumeni, rikana ufaume, wambwao ufaume wahe Nyumakomo. Ika ufaume wahe Nyumakomo uwo, Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu wahafa, ridjaribu hwawo. Ha namna pvo kao hata zo uhonesa haya, kariholiwa, amba karitsingo hwandza ripvurize mna ndi ripvala pvasha, zo honesa haya, omna ba taratibu ani, makalima mada yayo, tsi surwa ya pvamdjo kange, owahafa wodjo uheya, ngapvo wadjo hapvo dju. E namna, e fasiri ya ukaya ritolwa harumwa Nyumakomo, pvadja wandru wambao ustaarabu, ridjihundra ringa sa harumwa commune. Ritsanganya na mintsi mindru djina, ikao rizalwa niyo, sha si karina, si kariduka ntsi beya dzima, si kari hadisi sinawo, si karina mazoea tu sinawo. She Ndzauze ika, inu nde fief, ani, wanu wafaume, wakaya harumwa emidji ya dju, yambwao nde Nyumakomo. Sijui ishiana Nyumakomo, ridjuha sisi riwone, yo juzi. Yo juzi, juzi pvanu, ndo pvadja kapvadja inu ramba ukomini, pvadja ustaarabu unu, ikao, karandza, wo mpango kamili utoka hunu, pvarengwa wandru, ndeze shaza, ngo zinu, inyonga pvatso, pvwana bwana nkuu, hata bazo kweli. Apvo nge, sisi, tsi roha iyo, ngaridjao harumwa le djawabu, ndo ukaya rika mawaziri, ho ufaumeni. Heni zaka pvira ho ufaumeni, rizika upangwa ni Wandzauze wadjau waka ho shingoni. Harumwa ufaumeni. Rika ne masudja, ikao, e masudja wao, pvapviri tarehi ipvandre, ipvandre mwana, ikao, shiparihana harumwa uwaziri, wakaya, no ujusuri, no usubuti wakana Wandzauze, hale, ho ufaumeni, pvo kapvana mdru subuti haraba nkabwa, hapviri Mitsamihuli mdjini, ho djumbe. Basi sha sababisha wandru wabamba nkabwa Mitsamihuli, usa Mitsamihuli, nde sudja Mdzauze. Esudja Mdzauze ha usiku, hapvaya, djipvani ya zene zahe, harengeze nkabwa za Nuhu, hamba mwandzo nipangwa nkabwa za Nuhu, zidjo kaza nyumeni, zidjo fuso mtsanga. Hapvaya, le pvaula hahe, hataze mpanga zahe, harenge mbinga yahe, habaliya, pvale nkodo yo ndzima, ndo kango ndo yambe bo mfaume karandzi leo, ngari mabo nkabwa. Hamba basi nkabwa za Nuhu zahe zila hapviri ho djumbe, hafuso mtsanga, harwara hende. Wao wamwona si hao. Wamba ma éclaireur, ya kizungu. Wandru ikao waono ani wo ukaya takbirani mentera mengo mingapvi waono mdru wadjadjuza mfao ufaumeni ukanga pvasao sudja, au ngaridjili wao. Pvadoka madjudju na makome, ya uvuzilwa, ikanga pvadjo nkodo. Basi mfaume, sudja Mdzauze hopvaya, Yapvo yasihao, honi hapvo yapvaya, mbwa ka ngapvo sudja mdzauze yapvaya. Tsi bahi hapva ba nkabwa. Eri mfanya djo mfaume amba namumbuliye, ba wo ngena ya tumaini yadjarende hu. Ngaridjo helewe zambe hahu. Ndo ndizo, esudja ola habuliwa, ngapvo ambo Bakari Mnapwapwa. Uwo nde mdru ikao hafanya ujusuri uwo, Bakari Mnapwapwa. Mana pvanu pvaka Bakari Mnapwapwa, pvaka Madzubiya, pvaka wadunga apvo, ramba pvanga pvwa tarehe masudja ngarudjari ya meno rondo, hena sudja ne, hena kabila, heni mdru ikao hawarenge funvu harumwa ze mbwana za mdji unu, ngarudjo dhukuru tarehe iyo, ne masudja hao, heni mdru yadjake fier, ani yakena ukaha kweli hatsanga harumwa mdji unu. Halafu, mfaume ola, pvo yabuliwa, handjia, ola sudja, hambia mfaume, sha baraka za mwambie, pvahe hamwambia ka kuna une mbe hata hale, ani hata djore salamu pvo djumbe, hamba ridjuwe zo warwala leo, uka udjana mbe ka randzi leo, nge lazima pvwa makabwa. Basi, randzi leo riruhusu, heni mdru mdzauze, udjo ka tsahaba meka udjo pvwa makabwa, yadje ho ufaumeni. Apvenge iyo nde heli neze ndrongoo za kauvira, au, kaondro wakana duka ya hao wakaongowa, iso mpaka. Halafu marahaba mendji, mwananyasi Abedi, kana urantsi uwashile marahaba, nasi wendelea no mpango ikao tsau warme masiku matukufu yanu ili riudunge. Mwananyasi Abedi, huronesa yapvo, ika waka ufaume ndzauze, waka wandru waka huruma ha ujusiri, yani hajitahidi na murwa, namna ikao waka handze ndzauze yenshi, haundrwa hata ridje rihundre maharuni yenu. Mwananyasi Abedi, rikandza uritsantsauliye uronese le dzina lahe mdru ikao hakana ufaume ndzauze, hado hambwa ndo le dzina lahahe. Pvanu, o wakati wo ufaume unu, wafaume ndzauze, waramba kaza kana wafaume. Hunu waka, wafaume waka munu, wo ufaume, ramba ukaya rika wafaume waheye enyi makomo. Sha hunu pvaka e baina mze wa zaha hakati, wa hakati wa maduliyo. Ngamwishiya we kabila ya zahahe. Ngaona wanu wazaya wanu ngapvo kabila ya zahahe, wanu Hamada, wanu Mzumada zahahe, Yusufa zahahe, na wala ndi Yusufa zahahe, wala waka makufundi. Sha pvaka wazahahe ani, wa Daudu, wa maduliyo, wao, pvaka e makufundi wao, ikao maduliyo uwo, umwengoni mwa makufundi mahuu, wakawalawana harumwa ye zama zahe Sada, omsiri wa Sada, wakati dini yandjiya hunu, nge mkeno ka uwo, mwengoni mwa wandru wa, watsangaze dini. Watsangaze dini hunu, maduliyo uwo. Sha wadi pvake masudja wao, bana zahahe wao, za hakati, wao ndo djulwao, ze jusuri wakanu hunu, ne ze tarihi ndjema wazirantsa harumwa mdji unu, halafu, uyo mwengoni mwa ze ndrongoo, kao pvaka ufaume, sha ufaume wa jinsi, wahe, wa mdji, wa mdjini, wa mila, wa dini, wa djika uka, pvatolwa amri, yapvo samina wa twana, tsi nda pvaha, pvatsingo tolwa amri pvo tasi basi, yendeza. Sha hale, fasiri yayo ndo ukaya, waka utwaze mali zahao, harumwa ufaume hao, ne haka, ne ufaume murwa, wale, ne mahaba ya murwa, ne mahaba ya mdji. Uka heni mdru akandza ufaume, au heni mdru aka mfaume, kodja kabahi. Uka udo ka mfaume bahi. Na pvo ngodjo ndo ka wandru wakandza ngadi, o kodja kana majumba. Wadja kana majumbe. Omdru ono mdru aka, omna ijumba. Ka omdru nyama hondjiya. Mdru djeli owana sha wakana itiso, wakana namna itiso. Ikao eka warongowa, walio pvale odingoni mwao ngwawaishiliya. Uka heni zadjo mdjini, wondo watsanga, wazimiliya. Leo ngapvo dalao, la mbe ya mbade, au ya mbe ya mbise, au ngarandzo mbuzi ngapvi, basi, yamba na mwendo kurani mwende mwarenge. Udjana mtsango wa hera ntsi nge pvadje mdru wasaya. Sha ngono ngapvadjo mtsango wa mdji mdru ati wakawela ye utsawa, ati kende kina, no, pvala yende vule na, kena ukiri. Ni maana. Marahaba mendji, humunishi ndo wahe tarehi ya ndzauze mwananyasi Abedi, haina mdru ikao ngudungo wa ndziya za radio. Ngafikiri kama nguyelewa, humdjibu ye masuala yahaho, kwadjwamba wananyasi ikao ngwadjihundrao ha ndziya za Facebook. Haina mdru ngushindo haelewa, umdjibu wahe masuala ikao ngarudana hunishiya harumwa ye masiku matukufu yanu. Ha suala lasa nasi hwendelea ompango watru, mwananyasi Abedi, siriliwa pvasa wala kaudo waka udjuha ntaradje ruhundre sisi, rudo ishiya makalima tsanu au dzina tsalenu, ikao ata mimi randzi journaliste ndo pvanu ntsushinda naelewa, ntsushinda napvembeya. Rudo amba mwaha wa 5000, mwananyasi Abedi, rikwandza uronishi holi ho wende mdru ikao hushindi humemorize mbapvi ye tarehi ya humdji wa Ndzauze. Wende mdru ikao rihundre bahati ne fursa ya ulaika harumwa ye masiku yanu yodjeriki pvadzima sinawe haunishiya, hena mdru ikao hakantsi hautuliliya, haudunga ompango watru wahe masiku yalo yanu. Rikwandza uronishiye ureleze mwaha unu, mwaha bwa mwaha mfumotsanu. E unu kodja hasibabu hindri, e pvwaka ndrongoo hindrini, hata ikao mwaha bwa mwaha mfumotsanu. Namna ikao, mwaha mfumotsanu. E mfumotsanu inu unu usiku. Sha wandru waka hale wadje wawandzi ha dzina wamba mwaha mfumotsanu. Siriliwa pvasa, karidjashinda rapvembea, karidjashinda raelewa. Mwaha mfumotsanu udje no mfumotsanu unu usiku, rikandza uronese, holiho rehantsi, kantsi pvanu he tarehi ya Ndzauze, rikandza uronese, ureleze, e mfumotsanu, mwaha mfumotsanu, mwaha wa hindri, e pvwaka ndrongoo hindri hata kwamba mwaha mfumotsanu, mwananyasi. Basi, marahaba mendji, mwaha mfumotsanu unu mwaha makhsusu, waka warema harumwa yentsi, ikao wazungu kila wahamba famine, wasa wahamba 17. Ani tswauni, mwaha wa tswauni. Sha unikiwa dzina la mwaha mfumotsanu. E mwaha mfumotsanu inu ye kingazidja ne aswili asasi yaho hindri ni ndo ukaya mwaha unu, baada wamba mwaha mfumotsanu, pvareme ndzaya. Pvareme uhavu harumwa ye ardhu. Kapvadjaka uri hata mba hindru ya hula. Ewa pvanu wanadamu wakauredjei, wakauredjei harumwa shahula, au harumwa ilimo, sha tsi paro liwa, sha bwa diha. Diha woyi, haina pvanu mdjo pvira, ngamdjo liwona, mwamini kana mdjo diha, yo fanana shiyazi, yo fanana nana, yo fanana nana. Sha ye mwindji hama shiyazi. Ye uka hozimu, no tsi ndo mzimu hakuu, sha katsa ba diha, ena mwana mngazidja, ngudjo fasiri ya diha. Na hile diha lila, lale shahula shakaulwa no wangazidja makati yayo. Yapvo si wandza mze karidje pvale harumwa mwaha uwo. Halafu le diha lila ngalidjo lirengwa, harumwa mwaha mfumotsanu wena mna waka wahidhiri, ngwarengo le diha lila ndo lihunulwa, libaliwa, lidja lende lipasulwa, lihantsiwa barini, lilehwa. Ko barini hula, lifanya mhula mwindji kabisa, liroha ye manina ngelidja lirengwa lidja lihulwa, ani jamaa wandru waligaru harumwa bwe, wadja waligaru harumwa bwe, li mama ndo wakati wandru wafanya wo inu, ndridi. Namna ikao watsuna ngozi. Ngalitsuna ngozi, lidja lihulwa, lende pvala, litulwa madji pvala, hata liswafishiwa, lile, ngelidje lipihwa. Lidje liliwa. Apvo nge likana hazi zindji za kufanywa yapvo, nge lirendehe shahula. Udjo ka wakati uwo, wo mwaha wa tabu. Na harumwa entsi inu, pvanu si hodju, harundru hata pvaka mida ya mayele, harumwa entsi inu. Apvo pvazo kazitsi, o, muda wa mayele, kaiwe, na izo ndo kona dudo zifanya. Wandru wakaulinda makati, apvanga ize majinga yo, ze ndrini zo, zo, shinda rifanye namna taratibu na unyumeni, wandru wafanye ndrongoo za taratibu, risire masha, wo mpango ndio uredjei, ridje ronese namna le dima laka ufanyishiha hunu, sha, rikamba, fasiri ya mwaha mfumotsanu. Mwaha mfumotsanu, unu mwaha wa tswauni, taabu yakarema harumwa entsi, mahususu harumwa Ngazidja, wanadamu wakahula, isha wandru wakahula, wandru wakahula diha. Inde pvahanu pvakahudja o mwaha wa mfumotsanu. Marahaba mendji, haina mndru hashindi haelewa ile suala ikao ndilo nahuzisa nele jawabu lahaho. Mpango ngwendelea wa harumwa masihu yanu, nasi ribakishwa na dakika ntsashi nasi ubaya mpango wahe tarehi ya Ndzauze na wendelea na barnamaji zo radjina holiho ramba inu radio, radio ikao ngelawana na hundani na ho ugonza. Mwananyasi Abedi, rikana holiho rihakantsi pvanu he tarehi ya Ndzauze, rikandza rinanue ndrongoo rishinde hena mndru yaelewe. Rikandza uronishiye, uronese, e harumwa wandru ikao waka harumwa Ndzauze inu. Maadini ndayipvi ikao wakanayo. Ndrongoo ndrini ikao wakanayo ikao zikao wahantsi ili hauka wakubalika ndo mdji wahatru, au ikao zikao wahantsi ili haufurahi harumwa mdji wakao wakanayo, rikandza uronese. Ndrongoo ikao ndizo wakanazo, yaani hashingaza rutamba maadini, maadini ikao, ndrini ikao ndo wakanayo mahayi. Makati yayo, owo ngwandzo wonese maadini ya homi ya hayati maadini ya ni namna waka uyenshi au waka ntsabuho, au maadini ya hezi ntsabuho, bese kulishinda uronese ngawe maadini ya himba hindru hula, ndrongoo ndrini ikao wakanazo zikao wahantsi ya na udjibia, au ndrongoo ndrini ikao wakanazo na uhendelea harumwa mdji wa Ndzauze ili ubariki. Pvanu, Ndzauze sawa ne midji yaka harumwa entsi, Ndzauze waka wabarikishiha ha dima. Hata ndjeri honde leo, le dima ilo ngilo, lishinga liswaha ulemevu. Ndzauze waka wabarikishiha ha tumo au ha utsashi wahe bahari, waka wenda baharini, o walozi, o walimadji. Ze pande zo mbili, o utajiri, pvanda mwana wenda mno, harumwa o mdji wa Ndzauze. Kila wakanda walangwa nda Ombwani, ngapvo wandru ko udju hamba masihu, wendza Ombwani, wende walo, warudi, mana ye mbwa ya mwenje, iyo ika udja nyumeni wakati pvadja zinu Petromax, Sha wandru tsi ndo mbwani pvo mtsana, wandru waka utsuho wa ze mfi djau, mfi nkuu ho Santsani, warenga mawe, wafanya, washindjiya, wa ze mfi nkuu zila nkawa ngono mfi ilo na takriban kilo 5, kilo 10, ipvole wahongani, wende wazingara ze mfi zile, riziki kaya, wasiza upvontsi, baada wabaliya wahaza upvo dju, warudi waroha ndza umohondze, wende walekeze mazamba hawo, hazi ya zama ndizo namwambiyani, ukaya pvanu idja wakati, endza uze ya randzi wandjiya hunu Sadara, darasuli hunu Mrambwani, ndo pvanu pvakaudja wandru wanu sora mwishiwa, ne zinu dima la nyumeni la marindi, la wonu mhogo, na wakati wakaduka mhogo, walongo mhogo wa java, na mhogo wa, sha unu mhogo unu ambao kayari, ndini, unu mhogo unu wa nyumeni unu wa mzaza ndini. Aya, halafu, amba mdjanuo, aswili ya mhogo uwo. Halafu, pvaka inu java. Pvaka zimbatse, pvaka ezi ya zizo, pvaka ezi ya zimsiru, pvaka ezi ya zizo, pvanu hata pvaka uhidhwiri shiyazi sha nyumeni unu. Sha zinu kati, ngapvo za tsukaya, ngapvo izo za aswili zakaya. Halafu, pvakaya baada yapvo, izo pia zikaya. Pvaka emida ya mayele. Ndo dji pvado limwa ntsohole. Unu, pvado limwa ntsohole, pvado ka wabaya hatru wa, mi hata mimi tsiwone mida ya mzeno mbamba ola, mbaya hangu, wala wakana mida ya mayele munu wa, dore ngwa bora kawananyi, bere dare tusaze nyunyi. Halafu, pvaka emazamba ya miwa ya hawo, pvaka utumi nonono, pvaka ndrongo le dima lika usiwa hena mna ladhimu, wandru waka uenshi he maesha ya bora, wandru ngono, wandru waka urenge ardu yo weyili. Ikao, harumwa ndzauze, bese hwewele wahangu, nena mrika ngudunge barnamaji ya maswali, bese namrehelo ka makati yayo pvaka riziki. Pvaka riziki. Riziki ikao ika harumwa le dima mahususwa. Hata ulozi. Marahaba mengi. Sha izo pia zikahadilishiwa, tsi ndapvaha, pvanu izo zikahadilishiwa kama na tuanesa pvoka, we, na pvafungwa ze mbuzi, zikafungwa. Apvo pvaka wanashinyama wawo beshe kadjaka ha windji, sha wakaudunga ze amri zaho wafaume wakaya. Halafu, pvaka ze ntsapvuho. Ukayo mngoni mwe madini mshindzi, wadja we, opvanu eka ramba madini, izo mngoni mwe ze namna inu rambao, ne ze milki za ki uhayati. Basi ze ntsapvuho zakaya, ili wandru wadjibiwa, pvaka ze mila zinu. Sha ze tsi nde ze mila za rafasiri leo zilo harumwa bahasha, pvaka mila ya upishiana, na urema magoma, na harumwa ze idja hata ibarikisha harumwa ze ndola. Parce que handani ndo ka ntsapvuho. Idja hata beshe ndo wana, kandru watsaha nkodo na nini, upasha hula no wandru wawane. Aya, idja harumwa ze haja, kangwa ndo zao, idja inu haja, ikao idja hata, idje ritsengele, riwonao pvaha, idja rihundra no ustaarabu, pvaka ze nyipishi za ze haja, ne ze ndini, zo zikaya. Sha pvapvi pvaka ntsapvuho, bapvuni mwawo, ikao wazee wahatru waka utsapvuha, raha nasi, wakana masimba, wakana ze swafia, wakana ze zitswa pindo, wari ze geli, wari, waka ntsapvuho zindji, ikao zika hunu, harumwa ntsapvuho kume naya. Oh, pvaka emiraha inu, bese mba ngone iwona baki hunu, mraha. Pvaka kapvadja pvatsindzwa ze mbe zila, ne zila, pvaha ntsapvuho zawo waka uzifanyao. We kapvari mwa mwana, au wana hale wandru usélectionner wana, wandru warenga, ka leo nyumba ya fulani, ngali rinao wana wanu, wandru warenge ze ndini, wakati wandru waka urino ha madjende, tsi ndapvaha wandru he mikasi, basi ka wana wane, au kume, au ngapvi warinwa, iyo haja ikao yapvo, wandru ufanya feti. Bahi pvaha ntsapvuho yapvo tsena yambwa ukiba. Basi le kiba lila, wawo wanambuda watolwa harumwa le dingo la he mavindo yanu ya, mavindo ya makuli. Kalekeziwa pvala, dja zende zifanya ntsapvuho, izo ntsapvuho koka mzitsaha mweleziwa mzione, ndjo fanya journée culturelle, ilo wana waone ze ntsapvuho za kahunu. Ikao ngapvo ntsapvuho ndzima, irakaniyo hunu, wawo wazatokaniyo ngo swafia. Basi yo itadjirisa e Senegal hata na leo. Kapvatsi loni zo, zango loni kapvatsi himite, hata mwiso hata za miziki kapvatsi himite. Ze ntsapvuho ndo himite hata kazi za sakazi, apvenge marahaba mengi. Mwananyasi Abedi, ridjundwa ndrongo zindji, sha ngapvo suala ikao hende na ulitsantsa wamba pve hulipviri sha kudja shinda walipveni wandru ndrongoo. Mwananyasi Abedi, sisi razalwa pvasa mtsudjo dwa redjei, neheni mrika hashindi harambwe matso ya pvasa ngono ndrongo zindji. Ngarindjiao mva mdzima. Rikwanza ruhuzise mwananyasi Abedi, holiho urende ha invité wahe masihu ya leo, udje urunishe tarehi, ngarandzo ritsantsa wandru ndrongoo. Eba pvanu ya ada na mila, ikao ridjuwa pvasa ngariparisao. Ini yandisa harumwa ye makati ya hawo wao wandru wakana ndzauze makati yayo, au hakaridjamba haudjimlisa harumwa ye Komori kamili. Au ya ada na mila inu ikao udja hawa, wa karibu nasi pvanu, si wana ikao ndo ridjihundrao harumwa ye dunia, harumwa ye ntsi ya pvasa. Basi, marahaba mendji, ada na mila inu yandisa wakati wa zamani. Antsi ele tsengo lahe Ngazidja inu, Basi wo mdji wandisa hadja handani hwambwa Mirani. Harumwa ye Mbadjini. Si harumwa ye aswili ya Bwashini iko ho ngapvo bo bwantsi ya dandisa. Tswandisa kona rogola, ula hapviha hatsindze mmekoho hapare mwananya, ula hapviha le bwantsi hapare mwananya, ndedja ta idje iwaswili e daraja ya uka, leo kamnguloze mwana, mdru hapvihe mbelu fulani, ula hapviha, ula ndedja ta, zihuwa ta ifanyishiha hadja. Idje hata pvandjia imila. Tsero kana ufahari, nina zeno, pvanga kumishao, pvanu makalima mayili tafauti, ikao yatsanganya yalolana, ngapvo mdrume na mdrumshe, ada na mila. Halafu zeno mwezo zende hata zili waswili leo, sha leo ngapvo zatsuha. Leo ngapvo zatsuha, hata sababu ritsuo uhususi harakanuo, ngarandzo rienshe harumwa ustaarabu, halafu ngapvo baadhwi ikao kawasa ngapvo uloleme pvo kakatuse pa renge ila ada. Nau zahe ada na mila razirantsi mbapvi. Razirantsi, ngapvo zile kao, kao ndo andzana ngaliye, ila ada pvaha ngandzo ike tumo lahe mendeleo. Badala karisufanya hazi. Badala kasi karina shahatru ri, zo ri shi jimilikiyo. Karitsina, donc, yadja isunguha harumwa daraja ndo djine, sha yadja ine yanisa, randzi ude mwando wa humtsengesheho wa entsi. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, mpango ngwendeleao ngaridjibiwao, haina mndru ikao nge harumwa ye radio, au haina mndru ikao ngudungo handza za Facebook. Hashindi haelewa, harambua, sha itarehi ya Ndzauzo, itarehi indji. Bese ndo mwambia ne karibakisha na dakika ntsashi, na sio mpango unu ngarudjo hende na wendelea usiku wa saya. Sha raha ridja bazo mpango, mwananyasi Abedi, ngarendelea baadhwi za masuala ikao ngadjo hundra harumwa dakika ntsashi na subaza. Rikandza ridjuwe ureleze ndo mwananyasi Abedi. Rikandza urambiye, yena mndru yashinde yarambuwe, yaelewe, yakinaye, he tarehi ya humdji wa Ndzauza ndo nondo. Rikandza urinike le dzina lahe mbaba ikao hatsanga yo mdji wa Ndzauza ne mdzadze, mwananyasi Abedi. Le suala ilo bese rendo pvewa, na hailo suala muhimu, haina mndru hadjwandza lidjuwe, au yaelewe. Wala, kaka pvina beshelea, tsamba ukaya, harumwa tarehi, mze waye hakaparwa mze Sihakunu, hangu ha humdjini nani. Apvo wende mbaye aswili. Wende mze ya wende mze ya tsinge Ndzauza parwa mze Sihakunu. Isihakunu. Apvo rakati mbiya za mwana mkaze Siha, djeriri. Hadja haza mwana, samahani, habari ya mdrumshe. E mdrumshe woyi, yeparwa Ramaza, wa mna Seha Kori. Ikao Seha Kori woyi, woyi pvahe ngena funvu lahahe la uzalihani, la pvuha Simbwisa Mbadjini. Ikao, pvakaya mkini, waziri sha sivishiya ndo mlima Kori. Iho Mbadjini iho, ngapvo mlima Kori, waheya iho, baina ya Inani na Simbwisa, ngapvo mlima apvo, wapvo ndo mlima Kori. Apvo e Kori uwo, nde mbaye wa uwo, mdzadze uwo. Wahe Seha, wa Maseha. Wanu pvanu pvaka, harumwa tarehi, wandru kao, wakaurenga, wakau utsofumbwa ne mahala wakauyenshi, wafumbwa ne zamali za wakanizo, ledje, ne mazamba wakanayo, ne basi, rikane koko uwo, yakapvutsenga pvanu, koko aswili, koko, bade mbaye, mze Sihakunu, koko Ramaza, wa mna Seha Kori. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi. E mwana azalwa handani, yehambwa Idjimba. Idjimbe Siha. Wonde mwana yalila handani, Ndzauze Idjimbe Siha. Opvanu waenshi handani, ohambwa ndo Ntsululuni. Donc, yo miongoni mwa ze namna ya ufanya, namna za mredjei, ili wandru ngondo, ikao ze aswili zahao, ndizo hata na leo. Marahaba mendji, hena mndru hadjibiwa, hele dzina djitukufu ikao leleshewa, wandru ikao wadjihundra harumwa mdji wa Ndzauze ne dunia kamili, wandru ikao wadunga mpango wa hudunga itarehi ya humdji wa Ndzauze. Haina mndru hadjibiwa, hele dzina la vumbulwa emze ikao hatsenge umdji wa Ndzauze. Haina mndru hadjibiwa, emdzadze ikao hatsenge umdji wa Ndzauze, na ne mwana hawo ikao havumbulwa ni mwananyasi Abedi Mohamed Ujadi. Emakati yanu ribakishwa na dakika besa mdjo subutu nambe ndzima hau mbili na subazo mpango. Mpango ikao karidja hantsi usiku wa leo bahi mana itarehi ya Ndzauze ngiyo na tarehi indji hata ridjerunde maha inu, ridjwandza ritsantsa uwo ndrondroshe usiku tsi leo basi. Wananyasi ikao ngamdungao ha ndzia za radio au ha ndzia za Facebook, etarehi kedjazia pvanu, ngarudjo enda na hwendele masuala ya saya, ili rishinde rielewe Ndzauze humtsengesho yao. Mwananyasi Abedi, rikandza ridjuwe harumwa wandru ikao ndo wakana Ndzauze maha iyo, ridjuwa si wa Ndzauze au ye Komori rihundru idini ya kiislamu. Ridjwandza ridjuwe o wandru wakana Ndzauze maha iyo. E dini ya kiislamu inu wakaniyo, e iwahundru ndapvi, e iwakana mnadje harumwa idini ya kiislamu holiho, inde dini ikao itsauliwa ni Mwenyezi Mungu harimikali. Marahaba mendji, rihundru bahati nkuu harumwa makati yaho wazee wahatru wanu wasaza ho sada, iyo nde mahala idini yakao waparisiza. Ikao ye dini waparisiza sada, sha kaidjatoshiza baada wambwa ngapvo dini ya ndziya, pvaroha wanazidjana yapvo, pvatolwa wanazidjana za kabila za izo, wendza ho mdjini Ntsaweni. Ntsaweni yapvo, wende wakausoma ye dini ya kiislamu. Baada yapvo, wakati iyo, ndo wakati wa Mtsamwindza. Wakati wa Mtsamwindza, ka, ya rwabale dini, yene mze oyi mwananya wa Shiwela ya Itsanda ya bale ndrina, ne ndrina, mdjuwa, kwa iyo tarehi indji, tarehi ya Mtsamwindza. Halafu, wabahatisha wadjau, wahundru le funvu, ne zawadi za humsiri wahao, ikao, au watru sontsi pia beshe heri djari hundru nguo muhimo. Sha omwe, ngarona we dalili uka ndzauze, wabahatisha, ukari hundana na msihiri, ikao nguo sada, ikao uka ukalantsiza, kabwe bavuni mwapvo, ngapvo mahala ze nyumba zakaya, madjando ngapvo bambi, ikao mndru ona ze alama pasa zilete, pasa ufanya site touristique, sha msiri nguo yapvo. Apvo ndzauze ribahatishe makati yao, zama izo, le funvu la pvili, le sinzo, au le sinzo la pvili la usiha, omra, harumwa sada, mreke dini ndji, apvo ndji ya kabula, harumwa mdji wa Ndzauze, apvo ndo aswili ya mdji wa Ndzauze, mdji hane dini. Marahaba mendji. Ziyelewa ndo, mbenu wahe le suala la dunga pvanu. Mwananyasi Abedi, ha suala la mwiso, na suba za mpango wahatru, rikwandza urinishe ureleze, if ndi wa handani ikao hakana dini ya kiislamu Ndzauze hado hambwano. Mbapvi yo, ntsi ndjashinda na pvembe ya yapvo. Eka ridja wakati ngaritowe tarehi ya masudja, harumwa Mwenyezi Mungu ridje ribone mashefu wa mazehu wa dini waka harumwa ntsi, harumwa mdji unu, waribediliya ye dini inu hata rawaswili leo, Mungu adjaliye, awarehemu. Marahaba mendji, na mshukuriyo, na mdeshe marahaba, na mshukuriyo washilizi wangalizi ikao, ndo wakao urishiliya na urangalia, uka makati yadjao ka Mungu apvendze, ngaridjo upvenuwa ha uradji, mbawa ha mbawa, ngayo ha ngayo, namna ye tarehi yapvira. Inshallah. Marahaba. Marahaba mendji wastahamilifu, ikao mkantsi, mbwa mashishoni zankili mripvo uso, ha udunga ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze, ngamfikiri ka hama, haina mndru ikao ngudjihundru harumwa mdji wa Ndzauze, au haina mndru ikao ngudjihundru harumwa midji mbali na mbali ngudungo ye mpango wahe Radio Marco Technologie mdjini Ndzauze, haina mndru hashindi haelewa ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze no mtsengesheho waho mdji wa Ndzauze antaridje ruhundre maharloni yenu. Ngaripveshiyo marahaba mstamilifu wanyu, ngarimwambiani ukana usiku wa maudu warudjendele na baadhwi za mpango zirwadjina. Mpango ikao ngudjwenda ha ndzia za pvondze na hunu ndani, mpango ha udjuwa wananyasi ikao ngwadjihundrao harumwa zintsi mbali na mbali zo pvondze. Ridjuwe namna ikao ndo wadjihundrao huhusiana no uwade ikao ureme harumwa idunia. Ngarudjwenda na udunga wa mpango uwo isanda inu iyo usiku wa maudu haina mndru ikao harende ha mafani au harende ha jirani wahe Radio Marco Technologie. Na kentsi hashiri ha ustahamiliya ha udunga mpango udjwendeleya usiku wa maudu, mpango ikao riwandaliya uridje ridjuwe e namna wananyasi ikao ngwadjihundrao harumwa zentsi jirani au zentsi zilo hule na hule nasi, ridjuwe e namna waliyo ne uwade ikao ureme harumwa idunia, uwade utsena dalao na Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi harumwa uwade uwo utsieneye neka wazingarwa wazingarwa wadjihundru unono ka Mungu apvendze wandze Rabbil Alamin. Mwananyasi Abedi, kalima ndrini la mwiso ikao udjwandza ueleshe wastahamilifu ikao wakantsi wakahushiliya ompango raka rawandaliya harumwa masiku matukufu yanu. Andani andani ni upvesha marahaba uangalizi wa ishilizi wa etarehi ya mdji wa Ndzauze, na wabushiriya ukaya karidjasi ya pvanu, etarehi ya Ndzauze ngaridjo yunishiya ngayo ha ngayo. Haina mndru yakeniyo ho itswani, heni wo ikao ngudjo kandza ifanye mémoire, harumwa emisomo yahahe yandzihe, yakeniyo, iridje ridjifahari, miongoni mwa wandru ikao ngwadjifahariyo harumwa midji yahao, ha tarehi, ya ukaya unu mdji ikao tsi mdji watsodjuha wameya hama mwonyi, hama ndini, hama mnavu, sha unu mdji ikao utsengwa ni masudjaya, uhimiliwa ni wandru, ulelwa, udjuha ha miada na mila na ufahari na dini, apvenge mndru ya kiislamu, mana zi dini ziha zindji. Baada yapvo, ngamshukuriyo Radio Marco Technologie, na upvesha marahaba uangalizi, hama ndikao nde rizonesao, ngaridjo udja wakati wasaya, ripvandza use, ridjohenda ngayo ha ngayo, rifasulu, hena fasulu au hene namna uangalizi, weshilizi wa uhutadjiyao, ngaridjo udunga ze barnamaji izo, ha masuala majawabu, ili ene mndru yake mbenufu ne tarehi ya mdji wa Ndzauze. Salam alaikum. C'est pour vous, en live, par Radio Marco Technologie, Facebook FM Live, Ndzauze 93.0. Alors, retrouvez-nous, Radio Marco Technologie, Facebook FM Live, Ndzauze 93.0. Votre DJ spécial. Kana urantsi mweshilizani, wandru ikao ngamdungao imipango ya hunu radio, rwalone ze radio za mihononi, rwalone Facebook onkodeni. Rimwambieni, rimlalikeni kwa usiku wa maudu, ngarushinda na wendelea mpango, mpango ikao ngodjo ula ya ho pvondze ho hudja. Mpango ikao rwandalia ili ridjuwe wananyasi ikao ndo walio ho pvondze, walio pvondze, rwalidjondwa iho Farantsa, rwadjondwa iho Bushini, rwadjondwa harumwa ze ntsi mbali na mbali. Mpango ikao rikantsi ridje riwadjuliwe eze hali, hali ikao ziwareme, no husiana no uwade warema harumwa dunia. Apvo nge wo ndo mpango ikao rwandalia usiku wa maudu, ridje rike pvwadzima nao, ridjuwe ze taabu ne ze hali. Ngarudjo hamba ha shingazidja ili hauwa ulaulia, ridjuwe namna ikao ndo wadjihundrao, husoni mwa uwade ikao ureme harumwa dunia. Mpango ikao ngodjo ula harumwa entsi ya Bushini, ne ntsi ya Farantsa, ne ntsi ya Uganda, ntsi pia. Ne ze ntsi pia haina mndru ikao nge tayari ili yarunishiye namna ikao ndo uwade wawarema harumwa entsi ikao mndru ngudjihundro. Ribue milango isanda inu yo usiku wa maudu mndru ngudjo para yareleze au ngarudjo hamba hali wa shingazidja hali wa ulaulia wananyasi ikao ngwadjihundro harumwa ze ntsi za pvondze ili hauwadjulia hali no uwade ikao ureme harumwa dunia. Mpango ikao ngwadjuka pvwadzima nanyi mwananyanyi Mansur Sudei ikao handaliwa usiku wa maudu ili yadjake pvwadzima nanyi. Haudunga mpango wa ho ulaulia wananyasi ikao ngwadjihundrao pvondze hahusiana no uwade wawarema. Marahaba mendji hata mpaka ndapvo, ngarumshirao ni masiku mema ya heri na tumu ndjema ya heri. Marahaba mendji wastahamilifu ikao mpango.